Yolcu jetlerinin gövdesinde gizli bir yedek pervane saklandığını biliyor muydunuz? Kulağa delice geliyor ama modern bir jet havadayken tüm motor gücünü kaybederse bütün elektrik sistemi çöker. Pilotlar uçağı yönlendiremez bile. Tam bir faciayı önlemek için Ram Air Turbine, GAT adı verilen bu küçük pervane dışarı açılır. Bir yel değirmeni gibi çalışarak uçağın hızından acil durum elektriği üretir ve pilotların uçağı güvenle indirmesini sağlar. Yani yüzlerce hayatı bu küçük gizli detay kurtarır. Daha fazla uçuş sırrı için abone olun.